grade, bonjour grade 6. Comment ça va? Je vous manque beaucoup. I miss you so much. Inshallah, today we will study lesson 2, page 75 in the main book. Page 75 in the main book. Please open the book and follow me. 75. Okay? I'm sharing the page with you. Who is talking? Ok, in page 75, j'observe le dessin, j'écoute, puis je réponds aux questions. Ok, observe the drawing or the picture in page 75 in exercise 1 and listen to me and answer the questions. Okay, let's start listening. As you know, we look at the picture. How many persons in this picture? 4 persons. Okay, 2 girls and their. What do you think who are there? Okay. طيب. I will read the conversation. Clara, regardez quelle belle robe. J'aime ces robes. J'aime ces deux robes. Qu'est-ce que vous pensez, Sarah? Essayons les robes. Moi, j'essaye la robe bleue et tu essayes la robe rose. Again. Clara, regardez quelle belle robe. J'aime ces deux robes. Qu'est-ce que vous pensez? Sarah, essayons les robes. Moi, j'essaye la robe bleue et tu essayes la robe rose. OK? Où sont les filles? Où sont les filles? Où, يعني إيه où? What the meaning of où? Where? Where are the girls? They are where? Let me see. You can write. 4. Yes. أنا لازم أدخل أعمل ميوت لكم. Where are they? You don't know where are they? Shopping. Yes, May. They are doing shopping. Doing shopping where? What is the meaning of shop? Dans un magasin de vêtements. Dans un magasin de vêtements. D'accord? Dans un magasin de vêtements. Right like this. Avec qui? Avec qui? With whom? They are with whom? Bravo, faire l'écorce. Friends? Okay. Mais Sarah et Clara, they are friends. With whom? They are with whom in the shop? Avec qui? With whom? Avec leur mère. With their mother. OK? طيب, exercice 3. Question numéro 3. Qu'est-ce qu'ils achètent? من خلال التكست اللي انتم سمعتوه. Qu'est-ce qu'ils achètent? ما هي؟ Qu'est-ce qu'ils achètent? ما هي نور انت اللي عامله الصوت. دي مريم.
Qu'est-ce qu'elles achètent? What are they buying? Des robes. Des cafés, des robes. D'accord? Et bien, ce sont les réponses de cet exercice. D'accord? طيب. Let's take the new vocab. Let's take the new vocab. Ma boîte à vocabulaire. Pendant le week-end, on se repose, on s'amuse, mais aussi il y a de travail à faire. Il y a de travail à faire. Travailler dans le jardin, regarder le lit, ranger le lit et la chambre, faire le ménage, aider le père et la mère, aider le père et la mère, faire les courses. D'accord? In the weekend, on se repose. On se repose. We can have rest. Se repose means have rest. I write the meaning here. You can underline the word and write the new meaning. Okay? On se repose, we have rest. Et on s'amuse. S'amuser, verbe s'amuser means enjoy. We can enjoy. Mais aussi, but to, il y a de travail à faire. Il y a de travail, we have work to do. Okay? What works can you do in the weekend? Okay. Number one, travailler dans le jardin. Travailler dans le jardin. الفرق ما بين le travail و travailler, this is a noun and this is a verb. Okay? Travailler dans le jardin means work in the garden. Regarder, ranger. كل مرة أقولها regarder. Ranger le lit et la chambre. Ranger le lit et la chambre. Arrange the bed and the room. Arrange my bed and my room. Okay? Faire le ménage. Faire le ménage. To do the housework. Okay? Ménage means housework. Aider le père et la mère. Help my father and my mother. Faire les courses means shopping. Okay? D'accord, grade 6. Merci, Mariam. غادة؟ Oh, okay, غادة. Okay with me? Up till now, okay? يبقى in the weekend, what can we do in the weekend? Travailler dans le jardin, ranger le lit et la chambre, faire le ménage, aider le père et la mère, faire les courses. 5 things you can you write about your work in the weekend, okay? In the second box, بيقول لي let's read it. Normalement, on fait les courses ou les achats. الأشياء اللي هي المشتريات بتاعتي. au supermarché, au hypermarché, ou au marché. Okay. Normally, on fait les courses. Shopping. Faire les courses يعني إيه? Shopping. We do our shopping. ou les achats. Or our purchase. Okay. les achats هنا. لو في كلمة, if you have a word that you don't know it, tell me, I will write it in the new vocab. Okay? Les achats means purchases. Au supermarché, from the supermarket, or hypermarché, or from the hypermarket, or au marché, from the market itself. On achète de fruits, de légumes, de poissons et de la viande. We can buy what? On achète de fruits, fruits, de légumes. يعني إيه légumes? C'est-à-dire légumes. Yes, Mariam, be with me, please. I'm still in the second box. Okay? Légumes means vegetables, de poisson, fish, de la viande,
etc. extra. What else you can buy from the market? On met les achats dans un panier. On met les achats. We put verb mettre. On met les achats. We put our purchase dans un panier. Un panier يعني basket. Un panier basket. Okay. Ou dans un chariot. Chariot, it's the cart. You know the cart of the supermarket? You know it? The cart of the supermarket? Yes, it's called chariot. Un chariot. Dans un chariot. Puis on va devant la caisse pour payer. Then we go to the cashier to what? Why we go to the cashier? Payer, to pay. Bravo Tasnim. Pour payer, to pay. Okay. On paye en liquide ou par carte bancaire. On pay, we pay with cash, يعني cash, ou par carte bancaire اللي هو الكريدت كارد أو ال ATM card, الكارد of the bank. Okay. Enfin, finally, on met les achats dans les sacs. On met les achats dans les sacs. Mais means put. Les achats, on a purchase, les sacs, يعني إيه sac? على فكرة I can hear you, you can talk. Les sacs in the bags. Put our purchase in what? In bags. D'accord? Okay. تاني. Let's read the second books. Normalement, on fait les courses ou les achats au supermarché ou hypermarché ou au marché. On achète de fruits, de légumes, de poissons, de la viande, etc. On met les achats dans un panier ou un chariot. Puis on va devant la caisse pour payer. On paye en liquide ou par carte bancaire. Enfin, on met les achats dans les sacs. And finally, we put our purchase in the bags. Okay? D'accord? طيب. Up till now, okay? Yes, Tasnim. D'accord, Tasnim. Okay, Mariam, thank you. طيب. Let's complete the last part. Dans un centre commercial ou dans un mall, il y a, there is. What can you find in the mall? What can you find? Des boutiques, de magasins, de cafés, un supermarché, des restaurants, un parking. Oui, des boutiques, de magasins, de cafés, un supermarché. Imagine you are in a mall or a commercial center. You know the commercial center? Okay? Imagine you are a mall, like Rashid Mall مثلا. Imagine. What can you find there? What can you find? Parking, shops, markets, stores, restaurants. Okay? Like this. طبعا مريم اللي كانت بتسألني على ايه بوتيك. بوتيك it's clothes shop. Shop for clothes. Okay? Magasin, shops. Café, it's cafe. Supermarché من اسمها supermarket. Des restaurants, restaurants. And parking اللي هو البارك for cars. Okay? طيب on peut acheter. On peut acheter. We can buy. Yes, excellent. Cafe, shops, parking, supermarket. طيب اكتب لكم هنا اللي بتمو. On peut. On.
خدتوا verb pouvoir قبل كده. We can. صح؟ خدنا verb pouvoir و vouloir. Do you remember? يبقى in the supermarket, in the mall or in the commercial center you can find what boutique, magasin, café, supermarché, and we can buy des vêtements, clothes, des chaussures, shoes, des accessoires, accessories, des parfums, perfumes, cadeaux. عارفين كادو طبعا مش هكتب المينينج بتاعها. كادو اللي هو gifts, jouets, toys, extra. D'accord, grade 5, grade 6 pardon. Okay, understand the lesson? Okay, is it easy? Okay, طيب, I will send you this exercise to answer it. Okay? Pendant le week-end, il y a de travail à faire. Huh? What can you do in the weekend? What works you can do? Choose two. Okay? Tell me here, what can you do? Okay, I will stop recording and I will be with you like this.